Кырӟанъёс но эктонъёс, удмурт шудонъёс, эстафетаос, мастер-классъёс, квестъёс но ӵошатсконъёс. Пельняньлы сӥзем фестиваль котьку сямен пӧртэм ужрадъёсын тырмытэмын. Пельняньлэн дунневыл нуналыз шаерамы тямысэтӥзэ ортчиз. Туэ фестивалез удмуртъёслэн пукон корка сям-йылолзылы сӥзизы. 3000 пала калык фестивале пыриськиз. Калыкез туж трос, куазь шуныт луиз, туж умой, кезьыт ӧвӧл, калыкез туж трос и туж шулдыр. Ми отын эстрадаын но, бадӟым эстрадаын но вал, туж программа чебер, шулдыр. Йылоллы пӧрмем ужрадын валамон валтӥсез пельнянь, котькудӥз пӧртэм пушкесо пӧраськемез веръяны быгатӥз. Огъя, веразы ужрадэз ортчытӥсьёс, 10 тонна пельнянь кутэмын, пӧзьтэмын но сиемын. Милям пельменьёс ма туж ӵаляк октӥськизы, туж ӵаляк соосты сиизы, ваньмызлы кельшиз. Пельняньёс милям лэсьтӥзы сӥлен, барагиен. Пельнянь удмуртъёсын малпам сиён, огкылысь пусъё шаерамы улӥсьёс. Вашкала дырысен ини пельнянь кутон сям али но возиське. Азьло дасяло вал, ведраосы тырыса дасяло вал, толалтэ таӵе уг луы вал, толалтэ туж кезьыт луэ вал. Тодӥсько на, тани ми гуртын семьяен пуксиськом, выходной ке луэ вал. Ми соку котьку пельнянь кутыса вань семьяен пуком вал, кынтӥськом, и со каждый пырись адямилы сиён дась. Два, один, ноль! Пельнянь сиыны яратӥськод ке, спортэз но яраты. Фестивальлэн одӥгез девизэз. «Пельмен ран» нимо бызьылонъёсын 75 покчиос но 200 бадӟымъёс ӵошатскизы. Два, один, старт! Пельнянь бызьылонъёсы пыриськиз Элькун тӧро но. Александр Бречалов финише вуиз марафон бызьылонъёсъя дунневыл чемпионэныз Юрий Строфиловен. Прекрасно, отлично. Бежать рядом с чемпионом мира среди любителей 55+ Юрием Строфиловым. Классно. А ещё классно, когда нас обгоняют наши любители-спортсмены. Поэтому настроение, как всегда, отличное. Удмуртия — территория спорта. Фестивале вуэмъёс «Пельняньлэсь салам» акцие пыриськыны быгатӥзы. Открыткаосын удмурт выжыкылъёсысь геройёс суредамын. Туэ ог 3000 пельнянь саламъёс Россилэн пӧртэм сэрегъёсаз келямын. Озьы ик кунгож сьӧры но, Японие. Вероника Ваулина, Анна Ковырзина, Павел Яскин, «Иворъёс».